الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أيها الناس قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واعبد ربك حتى يأتيك اليقين وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم من صام رمضان وأتبعه ستا من شوال كان كصيام الدهر صدق رسول الله Sayğılı cemaat-ı müslimin, ürmetli musulmanlar, vaqıt iç şübesiz pek tez keçe. Pek tez keçe ki, mubarek üç aylar başlağan edi yaqında, soñra aman Ramazan ayı keldi ve Ramazan ayı da tez keçip ketti. Şimdi ep er birimiz eki büyük bayramdan birisi Oraza bayramınıñ ekinci künü içindemiz endi. İnşallah endi kelecek yıllarnıñ Eñ evelâ Qurban bayramını inşallah yetmege eñ güzel şekilde Rabbimiz nasip etsin. Kelecek yılnıñ Ramazanını bekleycekmiz inşallah. Farqlı duyğular içinde duyamız. Birinci taraftan Ramazan ayınen, bu mübarek vaqıtnen, Allahu Teala bizge bergen o qadar nimetli bir vaqıtnen sağlıqlaşıp, biraz keder duyamız. Ve kelecek Ramazannı bekleymiz, elbet. Ekinci taraftan, bayram olğanı içün ve biz Ramazan ayında Yüce Rabbimiz bergen vazifesini yerine ketirgenimiz içün, oraza tutqanımız içün, ibadet etkenimiz içün, nefsimizge qarşı kelip bularnı yapqanımız içün vazife becermek duyğusınen sevinemiz, elbet, bu künlerde. Ve bu, işte, duyğularnen beraber bayramnı qayd etemiz, inşallah. Bu yıl böyle teñ keldi ki, cuma namazı cuma künü bayram künlerine rast keldi. Eki kere ziyade mubarek bir vaqıt, vaqıttır, inşallah. Sayğılı cemaat-ı müslimin, oraza ibadetiniñ asıl ikmeti sınalmaqtır. Ve Ramazan ayı boyunca biz sınaldıq, sınaldıq ve bizim nefslerimiz arındı. Günah, eger Allah rizası içün hadislerge esasen biz orazalarımıznı tutıp, taravih namazlarını qılsaq, başqa ibadetlerni yerine ketirgen olsaq, Yüce Rabbimiz bütün günahlarımıznı bağışlay bile. Yani em bedenimizni, sağlığımıznı arttırıp orazanen, em de ruhlarımıznı arındırdıq, temizledik. Diger taraftan, dinimizge köre yaşamağa tırışıp, şeytanlar bağlı olğanı alda, cennet qapıları artınace açıq olğan alda ve ceennem qapıları qapalı olğan alda Ramazan ayında biz güzel işler yapmağa tırışıp, güzel adetler elde ettik, güzel tabiatlar peyda oldı bizlerde. İşte, sayğılı cemaat-ı müslimin, bularnıñ episini devam ettirmek kerekmiz. Orazanen nefsimizni terbiye ettik, sabır qazandıq, bir-birimizge yardım etmege tırıştıq Ramazan ayında. Türlü ibadetler yapıldı, em farz olğan, em de nafile Allahqa artqaç olaraq yapılğan ibadetler. Yapqan günahlarımızdan tövbe yaptıq. Tüşündik bizim alımıznı, özümizni esapqa çektik. Bu dünyanıñ fani, keçici, bitken bir dünya olğanını añladıq. Bunıñ aqqında tüşündik. Ve kelecek dünyanıñ, ahiretniñ ise ebediy bir dünya olğanını, soñu olmaycağını da tüşündik. Ve oña köre de mına bu güzel alımıznı devam ettireyik. Devam ettireyik ki, kelecek Ramazanlarğa daa da yüksek derecelerge Yüce Rabbimiz bizge yetmege nasip eylesin. Bunen beraber em de añlamaq kerekmiz, aziz musulmanlar, Allahqa qulluq vazifesi sadece Ramazan ayınen sıñırlı degildir. Ramazan ayında qulluq etemiz, elbet, böyle maneviyat avası etrafta ese, İslâmğa yaqınlaşamız, amma Ramazan bitmesinen Allahqa nisbeten bizim mesüliyetlerimiz, borclarımız, insanlarğa, qorantalarımızğa olğan vazifelerimiz bitmey, mesüliyetlerimiz bitmey, devam etmek kerekmiz. Em ibadet etmek kerekmiz, qorantamıznı baqmaq kerekmiz, hayırlı işler yapmağa devam etmek kerekmiz, sayğılı cemaat-ı müslimin. Eyilikler, savaplı işler Ramazandan soñra da büyükten-büyük savap ketirmekte, elbet. Bunıñ aqqında hutbe başında oqulğan ayet-i kerimede, Necm suresiniñ 39-ncı ayetinde Yüce Rabbimiz böyle buyura, İnsan içün onıñ tırışmasından başqası yoqtır. Biz neni yapqan olsaq bu dünyada özümiz içün yapamız. Ve Allah rizası içün yapılğan er bir hayır areketi özümiz içün fayda ketire ve biz onıñ faydasını ahirette körecekmiz ve bir qısımını bu dünyada da elbette körermiz inşallah. Peyğamberimiz aqqında Peyğamberimiz aqqında Ayşe anamız Buharide keçken bir hadis-i şerifte ise böyle buyura, Peyğamberimizden sorağan edi Ayşe anamız, Allah ondan razı olsun, ondan ve babasından, Ya Rasulâllah, qaysı ibadet Allah Taalâ içün daa sevimlidir? buyurdı, soradı. Ve Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem buna böyle cevap berdi, Az da olsa, devamlı olğanıdır. Yani, aslında baqacaq olsaq, Ramazanda yapılğan ibadetlerniñ ayrı yeri bar, saabı çoqtır. Amma Ramazandan soñra bu alımıznı devam etip, biz çoq olmasa, amma devamlı ibadet etsek, namazımıznı qılsaq, az da olsa sadaqa bersek, hayırlı işlerimizni azar, azar olsa bile yapsaq, bir kerelik yapmaqtan daa hayırlıdır, daa saaplıdır, dey Peyğamberimiz, salâllahu aleyhi ve sellem. Ve oña köre de, Boyun borcumız olğan şeylerni devam ettirmek kerekmiz, namazlarımıznı, cuma namazlarğa qatnamaqnı ve saire. Bunen ilâve olaraq, hayırlı iş yapacaq olsaq, Allahqa yaqınlaşmaq içün, azar da olsa, onı daima yapmaq kerekmiz, er ay, yıl boyunca, ömür boyunca. İşte, sayğılı cemaat-ı müslimin, Ramazan ayında qazanğanlarımız yavaş-yavaş terk etilmesin, buna yol bermeyik, ibadetlerimizde ihmalkârlıq olmasın, ibadetlerimizni yerine ketireyik, ğaflette olmayıq, yani habersiz olmayıq yapqanlarımızdan. Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem buyura ki, Eñ zavallı insan kim olğanını bilesizmi? dep soray sahabelerinden. Olar kim olğanını sorağanda, Allah ve Resulü daa yahşı bile dep degenlerinden soñ, Peyğamberimiz dey, Ğaflette olğan bir kimse, dey. Çünki olar günah yapqanlarını añlamaylar. Allahtan uzaqlaşqanını añlamaylar ve böylece günahlarından tövbe etmeyler, bağışlav soramaylar. Ve ahiret kününde bu yapqan günahları dağlar dayın üstüne çökecek, tüşecek. Ona köre de elbette, elbette, günahlarımız olsa, onı biz bilmek kerekmiz. Bunıñ içün tüşünmek kerekmiz, özümizni tüzetmek kerekmiz ve ibadetlerimizni yapayıq, sayğılı cemaat-ı müslimin, hususan, Allahu Teala emir etken farz ibadetler yerine ketirilmek kerek. Er bir musulman ömür boyunca, ölümge qadar ibadetnen yükümlüdir, mesüldir. Bunıñ aqqında açıq-aydın Yüce Rabbimiz Quran-ı Kerimde bildirile, bildire. Hicret suresiniñ 99-ncı ayet-i kerimesinde Allahu Teala böyle ayta, Saña ölüm kelgenge qadar Rabbiñe itaat et. Em Peyğamberimizge, em bütün musulmanlarğa mında emir şeklinde buyurıla, Ölüm kelgenge qadar Allahu Tealâğa boysunmaq kerekmiz ve ibadetimizni, qulluğımıznı lâyıqınen tırışmaq kerekmiz yerine ketirmege. Bu munasebetnen, sayğılı cemaat-ı müslimin, Ramazan ayında Qazanğanımız maneviy alımıznı, güzel adetlerimizni, güzel ahlâqlarımıznı, tabiat çizgilerini, qazanğanımız güzel qabiliyetlerni, belki yañı şeyler ögrendik, olarnı devam ettireyik sene boyunda ve kelecek Ramazan ayında onı inşallah daa da ileriteyik ve böylece em dünyanı, em ahiretni qazanğan qullardan olmağa Yüce Rabbimiz bizge nasip eylesin inşallah. Ve hatırlatam ki, Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem Ramazannen alâqalı tevsiyesi bar bütün musulmanlarğa. Müslimde keçken bir hadis-i şerifte Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem buyurdı, Kim Ramazan orazasını tutıp, oña Şevval ayından altı kün qoşsa, sanki bütün yıl oraza tutqan kibi olur. Aysa, bayram künleri bitkenden soñ ayrı-ayrı ya da altı kün devamlı olaraq bu Şevval orazasını tutmağa ğayret eteyik ve büyükten-büyük savapnı qazanayıq, inşallah. Yüce Rabbimiz bütün vaqıtlarımıznı, aylarımıznı, yıllarımıznı ve bütün ömrümizni Ramazannıñ bereketinden, bereketinen bereketlendirsin, inşallah. Allahnıñ razılığına yetmege, cennetlik olmağa bizge, yaqınlarımızğa nasip eylesin. Yüce Rabbimiz musulman olaraq yaşap, musulman olaraq soñ nefesimizni bermege nasip eylesin. Amin. Elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Rasulillah, ve usikum ve nefsel asiyete bi tekvallah. İnnallah ve melaiketehu yusallun alen nebi, ya eyyühellezine amenu, sallu aleyhi ve sellimu teslima. وارض اللهم عن خلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الآل والصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وعنا معهم بعفوك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين واحمي حوزة الدين ودمر أعداء الدين وألف بين قلوب المسلمين ووحد صفوفهم واجمع كلمتهم على الحق يا رب العالمين وانصر دينك وكتابك وسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم وآله أجمعين عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون صدق الله العظيم.